Komandante Jerál husu komandante munisípiu no unidade sira atu hala'o servisu ho efikás no hadi'a fallansu ne'ebé iha. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste servisu halo atendimentu ba públiku, halo prevensaun ba krime organizadu no kazu sira, tanba autoridade seguransa tenke kumpre misaun kualkér tempu. No hanesan autoridade seguransa, oinsá mak fó atendimentu di'ak, hodi manán konfiansa públiku no halo mudansa ba iha instituisaun PNTL. Komandu Jerál kontinua husu ba komandante munisípiu 14, inklui komandante unidade sira, atu orienta membru sira hala'o knaar ho profisionál iha terrenu. Sira husi parte PNTL nian, liuliu oinsá ita halo ita-nia knaar ho efisiente, efikás, hodi responde ba iha ita-nia komunidade, bazeia ba iha knaar ne'ebé ita iha. Ninia objetivu espesiál sira, atu nune'e bele hatene mós atendimentu ita-nian ba iha públiku, medida prevensaun no represaun sira, oinsá atendimentu ita-nian ba iha públiku kona-ba iha krime ka kazu sira. Identifika mós ita-nia parte forte no mós ita-nia parte fraka sira, atu nune'e hanesan komandante iha ita-nia área ida-idak, ita bele buka oinsá bele rezolve, bele fó solusaun, atu nune'e bele halo ita-nia servisu ho di'ak. Hodi observa mós kona-ba iha konfiansa ka persepsaun públiku kona-ba servisu polísia oinsá, pozitivu ka negativu. Depois ita bele halo ita-nia mudansa sira. Depois ida-ne'e ita mós bele fó mós rekomendasaun. Rekomendasaun saida maka ita hato'o ba iha komandu, ka husi parte komandu ne'e ita bele kontinua ba iha ministériu, atu nune'e bele fó solusaun ba iha ita-nia difikuldade sira. Oke, buat sira ne'ebé ita halo, fó mós ninia impaktu ka ninia kontribuisaun ba iha asuntu seguransa ninian, atu nune'e parte nivel polítika bele trasa estratéjia oinsá bele dezenvolve parte seguransa ninian ho di'ak liután. Aleinde ita halo avaliasaun, orsida mós iha orientasaun ruma ligadu ba iha ita-nia eventu boot sira ne'ebé mak sei realiza iha rai-laran. Nune'e mós haree mós kona-ba situasaun uitoan rejionál nian, liuliu preparasaun Timor-Leste nian atu tama ba iha ASEAN. Saida maka parte Polísia Nasionál Timor-Leste presiza prepara. Ita tama liu ba iha parte, Aleinde ne'e, nia husu mós ba Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira atu kontrola fronteira haat ne'ebé iha, husi Batukde, Motamasin, Sakato no Oesilo, ne'ebé durante ne'e sidadaun sira tama no sai ho ilegál, liuliu husi grupu arte marsiál balun ne'ebé bá sa'e sintu iha Indonézia. Komandante Jerál mós husu ba Komandante Munisípiu Bobonaro, Covalima no RAEOA, inklui Ermera, atu koloka membru sira hodi bá apoiu UPF kontrola fronteira haat ne'ebé ema sempre tama sai ho ilegál ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.